clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai le ve kule mar chini ruk sang ni som ni parukania tunchu ma po hian khovel buaina chanchin tharlang sar zual te kan ngai thau le do na ni US Defense Secretary Petty Hexet chuan America tui hnuai longin thole ni khan Indian Ocean a Iran in do long aka pil ti asoya an long ka pil mingero asoi lang lovani nilai ni jing khan Sri Lanka Navy chuan Indian Ocean chimlama tangin Iran long Iris dena atanga puidil na andon thuan soya chan chuan na an thua long pil atang hian ruang pariat an la chuaka midang som thum le pani te chu him taka lak chua an ni bok ti asoi he thil thlen hnuwa hexet chuan Iran in do long an ka pil thu hi asoi ani Sri Lanka Navy thupuang tu chuan long pila hian miza somriat vel an chuang nia an documenta alan thu asoya nungdama an chan chua te point hliam na takan tuara galia damdoina da an ni ti asoi hexet chuan Iran in do long an ka pil chu in do pui pani hnuwa torpedo in mel malong aka pil lem hasaber ti asoi heti hian Iran Foreign Minister Abbas Arachi chuan Iran atanga tui pui mel sang ni velala international water Iran long chunga US che dan rong tak chu andem thu soin US chu athil tia wang hian alain chir nge yang ti na vauzui ani long hi be ani don hian warning po engma ti chua lo ani ti in India Naval exercise a atel zo a holamani ti in Sri Lanka exclusive economic zone bula be ani ti asoya indo long be na thiza dero asoi lang lo ani US le Israel in Iran ram an be hnuwa Iran chuan US military base somna Arab ram dangte a beitela a Beijing a hian United Arab Emirates a US mun ma potel hetila hian indo le ram himna kai hnoi chungchanga thudik tok lo the dar atam hlea hewang hian UAE thunei tu te chuan shiat tirna an ti chuwa kani UAE in shiat tirna ati chuwa anram cybercrime lon noya thudik lo le fin fi na lo the dar te chu zela tan tir ba ka sum tam tham choi tir thei an ni ti atar langa zel hi kumrei tak po tan tir thei an ni don ani thudik lo mi pui ti chi ai le ti boi thei chi the dar chu khaplet ani an ti ani Iran in Nashel manga anram a beitel na Pakistan Nepal le Bangladesh mi pakhat theu an thi to ba ka hliam na baklo somnga pariat anom ti UAE Ministry of Defense chuan asoi an Air Force le Air Defense Force te chuan Iranin anram aka tumna tak tak an lo dang chat thei ti an soi boka mi pui le khwal jin te himna turin thei topin ma an lareng ti an soi bokani Ministry of External Affairs chuan nimin khan US Army Colonel Douglas McGregoran Iran beina tura India in an sipai long chol mun man tiranga achal chu thudik lo ani thu atar langa McGregor in India apuna chungchanga hian Ministry of External Affairs chuan thubel chian do lo le phua chop laka film khur atul thu eksa tar lang zui bok West Asia boina punlun zela wang hian India chuan ram sang sang in nam noi de chu boruak ti so sang lo zonga mala tura ngenin van tlang mi puite himna chu da poimo atul hle jok ti an tar langa West Asia huam chunga Indona hian muanom lamain zual lam alapan mek zel report ina tarlan danin Iran rama civil mi sang khat chuang an thi toa US in India port manganga ain chalna hi US based news agency One America News Network chuan puangzarin he thu hi thu bel chian don lowani ti Ministry of External Affairs sian aron fin fiale ta zo kani nilai ni khan US tuin hnuai long chuan Iran in do long chu Indian Ocean Sri Lanka hnaya ka fuin apil zui hala mi angi maza tan thiani he thil thlen hnu hian US chuan India sipai long chol mun chu amang tangkai ni in achal ni in ngai ania ma se Ministry of External Affairs sian man tir an ni lo thu hi an ron ti chiang le ta zo kani tun tum Middle East buaina chuan zual lam apan chhome ka inrem na lamain thilkal dan akhir chho ta tol tol mai kan ria tangin USA le Israel chuan Iran an beirona in be ni nima sabera khan Iran lam shwai tu pui mo zong zong deu thoin an thi pha ngal kha ania ma se an la duai du big mi alo akato patan kho halin anral thuam tha tha an phor ve ngala
anin vom ton ta sia sia mai ani hi ma se tun ma Middle East buaina ri khuga re le tu kang chi kha ani tamia lo Iran lam hian Indona lian jok cho chuang ngei tumin ma an la zui ngala Middle East biala US pai mun pui sang sang te chu an bom zui ve ta pop pop maya an thin rim don ti selok rengin hetiang hian ma alata ani Bahrain, Saudi Arabia, Kuwait, UAE, Iraq baka khulai ram vel khu oil wanga hausaton to vek ania hengrama hian USA hian sipai mun pui ahung the thua mai ani nimin lamkhan Saudi Arabia oil thlorna mun pui nitin barrel nuai nga le singa chuang thlor phim thei an bomal zoi zoi maya Saudi hian Indona a zuan lu ve ngal an tum utut mai baka US sipai be somna dangpo an bom zui zela Kuwait hian Iran missile an lo kana lama US jet fighter pathum ngot an lo ka pal le ngala an lo ka thlak na missile la hi USA siam tho ani le ngala ngai dam anin dil cheng chung mai Iran hian US lam tang nia asiat te chu di mielovin ala bom zui zelani tuna hian British chuan jet fighter Typhoon rual khat atirlu don ni in news 10 khatin an tar langa France point an aircraft carrier nei chun nuclear power Charles de Gaulle atirlu don ni in an soibok enge thleng zelang operation disaster storm lai khan Iraq lalpa Saddam Hussein khan hetiang tektik hi alo apply to a ma se Israel ti thinrim tumin Scud missile in alo ka ve sek to ni kha khati lai khan Arab ram tang rual te chuan Arab League member 2 point Israel an do chuan koikom thin ang thap thapa che chuang hal tur tia thuthlung an nei la ya nia Israel ti thinrima Arab ram dang te chu in do na nu lu ve kha tumani tuna chuan Iran ram hi Arab ram ni lo ma se an Muslim pui ram tenge a beitil ta chiam mai maya ama kha Middle East rama US military base sang te ka chiata an lo wau fo to a an ti ngam tak ring an tam lo ma se an kap ta mia mai sia CIA le Mossad ho ngei po an sil Heile ling viau ta veang mak ang reng deu mai chu Arab ram then khatin Israel chiana an siam sup to lain heti MMA Israel an han hofal thei mai hiani an mani hi chu Arab nam ang thowa namupa Persian nam an nidaya an long sipai po hi kumsang ni le zanga liam ta din kha ni in an chal hial ani Muslim le Jewish te chu ile kel thun polang chau an ni ti chu khovel siatania tuna Muslim ru kolram le Judaru kolram anin do meka ma se Iran chuan an Muslim pui ngei te chu a beitil le loisi a chan ni bera lang chu China le Russia au nge atum ni in a siata ani Middle East oil nga ho hi boi nuai sila abikin oil mamo na saber mai China hi ronin rol ngei sila ti chu Iran thil tum ni in alangta ani China hian nitin oil barrel maktadwai som pasari vel an mangral china nitin barrel maktadwai li point panga vel an siak chuak thunga abak chu ram dang ta an ring top mai ni Beijing khopuya ringot hian nitin kar thar sangruk vel an in apung char boka khovel in do pui panhi na kha hidlaran ramzau tak op adu wanga lo chuakania tuna hian in do pui hi chuak le ni chuan oil in chu wang ani don ani report then khatina tarlan danin British in fighter then khatir lu atum hi China chuna do dal ngal hle anti adi ngei point ari nom khati khopa oil mamo khian Middle East a hian chan vo ani ve nge atul tlat China North Korea le Russia te hian Iran hi an pui don ni lovin an pui reng to zo ka nikum mai khan China siam J10 fighter rual khat po China hian a deliver nia ria tania baka hian air defense system newa po an thok dun reng to zo kani Russia po chuti tho North Korea po hian Iran hena ral thuam thon anin pe thu an puang to ani Iran hian vau pung mai a ngai tu ni chuan in ring dik lo mai thei ramdang puina tel lo puwa atom bomb siam tuma ma langam ngat ania missile siam chu akonga phei chuan advance takan ni an hypersonic ho phei chu darkar khada kilometer sing khale changa aya chaka thok thei an nia
alhom zia kan mutame kan hi intercontinental ballistic missile phei chu an lo nei rei rui to ang ti hlom takani America khumol pui khu an bom se don lo reng reng an hlau don hek lo nuclear bom po hi nei nga chila tun tuma hian an hmang nge yang an lo nei to reng po ani thei boka lir hing zeu zeu thin le tunin do chuam ma a thil puak om fo thin te kha rin hlelom takani thenom ram ten an soi ve ngai der si lo man mo bi chil deuh dewa le hnuai thuk lo te te a tom bom tes an lo ni reng theya lo nei ta se Israel ram nuai bowan chak thu an puang cham chi thin sia Israel le America tan hian ngai mo lo chi an ni lo Iran hian sipai hi nuai ruk le sing thum bor vel nei in an in chala teng le thlona po an nga thokhat viau ma se tun tum hian Israel lam hian Iran van boruak the chu thunun ne hle to in an in chal loya tak takani chuan in do tan ni khan air defense lam an lo chu chle aniang indo long lam hi an nga ve viau maya ma se an te hloma an tui hnuai long nei te po tereu te te ton za som nga emolek lek te an ni hloma an nei lian ber chu oil tank karatana Hyundai heavy industry siam aircraft carrier angreng dewa an modified iris sahit bageri hi ani ton singli le sang khajata lian ani vea helicopter po aphur ve the ani tun tum hian drone ka chuanan bera an man jinga mi ani ma se helong hi monday lam khan US Navy ten an ka pil sak nin an soi nimin khan Sri Lanka bulloka an long pakhat po US tui hnuai longin aka pil ni in an soi boka US sian Iran indo long sang sang som paria jet chu an chut pil sak to ni in an puang ani tuna hian Israel lam thi som panhi omin som pakhatan bo meka hliam zasari som sari pasari an towa US lama sipai parukan thia hliam som paria tomin jet fighter F-15 pathum an hlo to bok Kuwait in long sipai panhi le sipai pathum achan to bokani Iran lama hian sangkha jathuma tanga sangkha changa vel thianom towa sarkar ho tulia jin ngat somli le paria tan thi to bok indo long som paria le tui hnuai long pakhat an chan towa thlona F4E pakhat F5E panni Su-22 M4 panni bokan chan towa Su-24 MK panni khatarin kap thla in an in soi boka Lebanon lampo IDF 10 an nor zuya ramri kanin IDF te hi Lebanona an lu tani heta hian somnga le panni an thi towa za somnga le pathum an hliama Hezbollah member som panni zetman an ni to bokani Iran conflict anasa zual zel khoverin lau thongin a clear thap tamai Indian Ocean US submarine chuan Sri Lanka nailam international waters a Iran indolong Moji class frigate Iris Dena chu MK48 torpedo mangin aka pila World War II nulama US submarine in indolong aka pille nam saberani MK48 hi fitsom le inchis kwa vela sei kg sangkha zaruk vela ritani puak thei kg zathum vela pai IRGC hnuaya khach force hotupa Brigadier General Ismail Khani chu Mossad nen inzom neya puni in manania khailum turnia report ani Wikipedia chuan lada mangin a in ziaka anti hlum thuain arinome khach force ho hi Iran hel khoi ho boi pui tu beranni Ismail hi February ni somni le pariata Ali Khamenei ale suai tu lokdang somli chuang tenen meeting an nei lai khan Israel airstrike ma minute som vela meeting room a chu asan an tia tunma Israel in Iran abeina po adam chuak thei riau an dibok RAF laken hei thatangin F-35 ele F-15 fighter som chuang te chuan Jordana Muwafaq Salti Air Base an thleng le ta fuel thun tu thlona KC-135 Straito tanker som panhi po US atangin an ran chuak bok tamathin rim chu khovelin hlau thong takin na thlir meka US sipai Navy Air Force singa chuang aircraft carrier panni fighter jet janni chuang bomber drone le ral thuam dang dang tenen USC achemek khovela ral thuam nei thaber ber chevel hi apui mep hle US Iran indo long som pasari le submarine pakhata ka pilta
Michelle zanga chuang le drone sang ni chuang fe Iran hian a thlo to thu Cencom in a puang bok Cencom chuan Indo tran ni atanga cherin Iran Michelle ka chuaza chu za somria le paruk vela atlak hniam thua soya darkar somni palikagalta chung khan za somni le pathum velin atlak hniam thu le drone an chuazat po Indo tran ni atangin za som sari pathum velin atlan hniam ti atar lang tel bok Iran hi acha thei fu maya US la chuan hei aya nasa bezel tumani tur thu asoi cham chi boka engtin tak ni zelang mo Iranian ballistic missile pakhat chu Turkish airspace salu main NATO force ten an lo kap tha he missile hi Iraq le Syria borua kaltlangena thlokani missile ke them hi Turkey rama dortiol khuwa a atla thile hliam anam lo Turkey's Defense Ministry chuan Turkey chu target nilovin Sibrasa UK US le UK sipai mun pui Iranin ka atumna ni an rin lo takin hemishel hi akal koya Turkey lam aron panani antiani atholai hian IRGC ten target an thlak thutwang aniem riat anilovani NATO member Turkey alom lo hlea he thil hi NATO nen han soi ho tur thule atulanga Iran chu chan let ani mai tur thu khau takan chua NATO point na takin Iran adem bok NATO dan article pali emo panga emo so irik alom lo thungani Iran hian US pai base te abeina sasia US in NATO article panga kal tlangin NATO member dang te puina adil them thailo NATO dan article panga na hian NATO member North America le Europa te chu be masak an ni in member ten pui tur ti ain ziaka West Asia le Gulf rama US base a man theilowani ani le Iran hian Sibrasa US le UK base a be thosia Sibrasi Europe ram chu ani nge ma se tun Indona hian US le Israel ten Iran an be masa Iranin achang le tani article pangana hi a defensive daram dang in NATO ramte an be masak chawina man theani chu wangin dundin muna US in NATO dan article panga amang theilova NATO ainrol arinom lo ani Iran chuan an missile changkang ber fata chu pathum amang toa Israel Defense Force Command Center na sataka venle concrete chang taka sakte chu hang missile te hian deng fuin IDF senior officer pasari le midang tam takin nunnan chanti military watch magazine chuan atarlang Israel tuarna che chet na hi Hamas nen an Indona po media tam takin an ziak thadu lo fo ti senon le taila fata chu hi a speed le thodana hian Russian Oresnik missile nen ainang le Oresnik hi Russia chuan Ukraine ka nan voi ni amang towa Russia hian a missile technology Iran hne na alo sil aniangem Iran phalna in Russia chuan Shahed 136 drone angchia Jiran chu asiam ti kan thria andrin helomang reng nge China alo niru reng zok nge Iranian ho thuak alo thazok hriat lo kan wanga em Israel hian fata chu thazia hi Heilova alo hlauru ve viau Israel ral thuam siam tu company lian Rafaela and Vice President Yoval Baseski chuan nukumuka sa khan fata chu awangin an air defense system kalpuidan an ngai tu anon pha thu alo soi to ani hypersonic missile hian air defense system lama bungthar min kai tirani atia air defense system pangai te chu hypersonic missile ga nan anrin tlak lo thu a soi tunla air defense system ten an man missile te hi target aya thlok chak ani de uvek entirnan match som vela thlok melma missile lo kap chetur chuan missile match somthum vel chata thlok theyanga yani boruakin alo no ve na awangin chutiang khopa thlok chang missile siam chu a theilo fata chu hi match som bathuma tanga som panga velin a thlok thei box si air defense system pakhat manga hypersonic missile lo ven chu de defender thawak lovin Lionel Messi alo veng angvel aniang awum ve rep thawanga ma se Messi chuan goal athun thawang Rafael VP khian Israel tan John Defense System alo rot to boka awm zia chu interceptor missile tam tak chu
area ven tur big nein an thok howang Messi po defender tam takin an bor loi chuan abuai ve fo hi mase Israel hian John defense lama malak na ala nei lova sum tam tak ngai turani bok chumi ma chu fata tu hi Israel hian adang thelo chhunzawm zelin ari nomani Iran chuan Unkhatch Force Commander Van nei thei Brigadier General Ismail Khani chu antilum ta nia soyani mase hei hi adik chem hriat chian anilova ama hi Iran General Huaisen le ralrel thiam Qasem Soleimani Baghdad International Airport a America in drone manga antha tak thak tu ani Khani hi Iran Supreme Commander Ayatollah Ali Khamenei point ring le thinani Iran raldo na Iran le Iraq war sangkhajak somriat atanga somriat pariat Afghan civil war kwa rukatanga sangni pakhat Iraq war sangni pathuma tanga sangni som pakhat le sangni som pathuma tanga som basari Syrian civil war sangni som pakhat tanga sangni somni pali Iran Israel conflict le Iran Israel war sangni somni panga a lo tel to ani na tho thata wangin a wa chang adong to bok January somni le pani sangni somni pani khan US chuan khani chu aputi dananga America mi te atha zel chuan apukong azoang atia Iran Foreign Affairs spokesperson Abbas Mausavi point he vauna hi America sarkar in officiala ati ani thu puang zui bokani October sangni somni paliatang khan khani chanchin hi hriat tur om tameu lova sarkar thilti poimo taktaka po alang to lawa Ayatollah Khamenei prayer service po alang to lo US Israel Arab media te point Israel in Beirut abeina khana thiemo liamna tak atuaremo ni in an ringani nikum October tha khan Middle East ai chuan kumsangni somni palia Iran thruk put chuaka khan khani rin lel ani thule investigation kalme kani ti asoita a kumsangni somni palia Hezbollah ho turwal Beiruta anthi teu thuwa po khan rin lel ani ta zela Hezbollah ho tupa Hassan Nasrallah Israeli nan tha thuwa po IRGC chuan an ring hel to ani hengde wang hian khani chu house arrest in aomta nia soyani nikum jun sangni somni panga khan The New York Times chuan kum sangni somni panga Israel Iran wara khan midang terwalin Ismail Khani chu Israel te kuta athini in a reporta General Khani hian ama tha tumna voi kwa pumpela awan nei theilu tuka wangin IRGS chuan a ring hlelta a Hezbollah ho tu Ismail Haniye tha thuwa le nikuma Iran le Israel ni som pani Indolaya Iran sipai ho tu thi cheuna khan ahima mase Israel ne na thuruk sil tu a ngai ani Iran Supreme Leader Ali Khamenei tha ani malok khan khani hi Khamenei ru matangin akal chuaka thi na apum pel le chi ani hetiang zozaya awan nei theilu tuka wang hian Iran thunei tu te chuan an ring thelta a Israel ne na thruk thal tu ale Mossad ejena nga in an man ta ani tuna hian Iran thunei tu te chuan Ismail Khani hi antilhum ta nia soyania ma se then chuan ladamin an soibok Indola hi chuan thudik hriat hardu khop mai Indozo nu fea thudik hi chu an puang chau fowani March ni thum sangni somni le parukhan US chuan Iran sarkar ho tu te chenna Presidential Bureau Supreme National Security Council complex le Assembly of Experts te compound chu an bom le a Iran sarkar soidan chuan an ho tu te hi an lawin thiar chuak manani US chuan Iran longsom ni atipil to a chungzinga pakhat chu Indian Ocean International Watera March nili ati pilania chulonga chuan mi za somriat velan chuanga anjinga somthum le pakhat chu Sri Lanka Navy ten an chan chuaka mithiruang somriat pasari an chhar boka somrukvel chu chin hrial lovin an la om nili thathum sanghi somni le parukhan US ne thukhom chuan Traman Iran arun zel na tur athune ina vote somli pasari somnga le pathumin a hrek tlat mai engtin takal zelang mo March ni thum sangni somni le parukhan Russian flag tar tanker natural gas phur chu Mediterranean Sea Libya vaw kama apuak thut maya akang zui chiama apil ngal bok helong hian liquefied natural gas ton
sing ruk le sang khat aphura crew member som thum te chu him taka chan chu an ni longdang lipian khopui Benghazi pan mega chuan tirin him taka thlen an ni Russia Transport Ministry chuan an long hi Ukraine sea drone manga ka pil ni in asoya Ukraine ro chu angoi tlat ama po hian Ukraine chuan sea drone mang hian Black Sea Russia longkal lai aloka pil to bok ani United States of America le Russia tu nge ral thuam nei thazo kang le ral thuam an nei dan khai khin na hi YouTuber then khat le ziak tu then khat ten atlang pui le Wikipedia en ton chunga an siam tam tak aw ma wangin keini chuan mi ti ngai lo lamin kan ron tar lang don ani Russia le America te hian engang ral thuam tha nge an neya Indona lo thleng tanga che America nge ding chang anga Russia jok ti zona chu heng ram pani ral thuam kan ron lu chua mi te ti danang lo taka an ral thuam na tho thei dan le achung ril ber thlenga kan ron lep se atang hian America nge ral thuam nei tha Russia ti zona chu iril ruwa chan na thatak alawom ngei be se teang kan soi to angin heng ram pani te hi ral thuam khovela ke kani inti ve ngat an nia khovel dam le dam lo chu America le Russia kuta hian aum ti la kan ti sual lawang Russia ICBM Intercontinental Ballistic Missile kan ti te hi khomwal pui pakhat atanga khomwal pui dang waka na tura duan an ni in relate som ni chuanga chaka thlok theite an ni hloma heng ral thuam ICBM te laka lo in ven him theina tural thuam hi khovel ram te hian an la siam lo shima chu mai ba ka khovel ral thuam hlawom nuclear ral thuam keng thei an ni veklom boxia hei tak hi ICBM te hlawom na chu an ni reng ani ICBM a hi chuan Russia hian khovela ro arel ni in ral thuam lama mi thiam tak tak te chuan ngai dan an neya he ngai dan hi thilom tak ani zia chu Russia chuan tolol RS 24 years te RS 28 sarmat le bulava rual te le topol em te hian anti chiang le ome heng Russia Intercontinental Ballistic Missile te hi relate som ni chuanga thlok thei te an ni hloma wang le nuclear ral thuam keng thei an ni wang te hian America tan chuan an hlawom mai ni heng Russian Intercontinental Ballistic Missile rapthlak torot tak tak te hian America khopui lian le mun poimo te thleng turin minute som thum vel bak an mamo lo awang le heng ICBM te laka lo in ven na tur khopa defense wall tha hi America meu point ani si lo awang hian Russia ICBM rual te hi America tan chuan tor helom vet tak an nirngot mai ni Russia ICBM zinga tor helom ber satan hian nuclear ral thuam aken zo to kengta se avoi khat ka leka America California state pumpui khu voi khata akap chevek theya UK le France ram te ti cheturin satan missile voi khat ve a ka atoka heiwang hian Russia ICBM te hi hlawom tak chu an ni reng ani Cold War le tu nu thleng hian Russia hi mani lo in ven ti thupuya neya ral thuam program kalpui tu te an nia lo thei lo le akoto pa chuan
Moscow tap chak zol atanga intercontinental ballistic missile te manga melma te bachut chiam mai hi adu dan le aral thuam kalpui dan ania wangin akotopa mantur ICBM kan ti te hi anei nga in chi sang sang anei nual maya chungzinga chuan R36 M2 Satan te SS19 Stilito te Topol M tele RS24 years kan ti te adang tam tak po Russia hian alakol nual maya heng te hi khovel le America in adon son du mialo tur te chu an ni renga ni Sukhoi Su-57 le atho pui jet rual te kan sia tangin khovel jet fighter tha te na ber pakhatata na khovelin kan man tak chu steel technology an nei tha em tia hian ani ome hetiang ani ta ka wang hian Russia chuan a steel jet tur Su-57 chu aron puitlin chove ta boka Su-57 te hi Indona tan a thatok em ti chu Russia hian Syria rama ISIS helpol te abeina khan alofin fiatoa Su-57 che dana hian Russia engineer te anlom thokhat hlea hewang hian he Russian jet hi Russia thian thani lem lo tan chuan mit timim tu ber pakhat ani ve ome Su-57 te hi radar hlom ti la kan ti sual lo mai the khovel jet dang ten melma te zon chona tur radar pakhat an nei tlang pui lain he Su-57 hi chuan a thlona panga te hian radar da in radar pali ngot mai anei hem maya hewang hian he Su-57 aya melma zon chuana tana jet fighter du thu sam hi om lo ve renga ni Su-57 te hian bilka radar te hi an main radar atan mangin he active electronically second array radar hian sangkha zanga somnga TNR module nein metar khat bial tia thil hi kilometer zani ala tangin amu theya ngai ani boka heng ba ka Su-57 in radar ken te hi melma te thui chuana le fu taka target te aka theida tura tangkai mai te ania wangin he Russia jet thami Su-57 te hi khovel le America tana to khirber tur chu ani chiang lebok kan soi mai haulo tur chu Sukhoi Su-27 te hi khovela jet fighter om to zinga thok le khata in vorkang sang theiber le rangber ni in a climb rate hi rapthlak veng khop mai second khat lek chungin metar zathum somruk asanga ain vorkang dor theya hei hian melma jet tenen ain beya nasatakin chungnung jok ani tir theidon ti achiang lebok tuna hian Su-57 hian Satran AL-41 lamangin Russian Su-57 engine big tura duan Isdilia 30 an pe fel le nga chuan he Russian beast thil ti theina hi anasale zual don ani tin Sukhoi 57 te hi full steel jet pumhlum tura Russia hian aduan ani lem lova Syria Indona Russia in ancient nuwa nasataka titlang chung chozelin engine air intake bula engine te radar wave laka veng him turin grilli thatak aron mang chole towa he radar blocker grilli hian nasatakin Su-57 te hi aron steel ti zual sot don ti na ani boka US le NATO ram te tan ato khir zual sau don ti na ani bok Russia chuan tolol Sukhoi Su-57 ba ka hian America Raptor ma chon tura aduan khovel jeta leu kwalvel maneuverable ne sober ti hiala anchal Su-35 te ba ka fighter bomber hlawm jet mai Su-34 le Su-24 te Sukhoi Su-30 te chu khovel jet fighter zinga America tana to hupurom berber te anni boka wang hian Russia in America le NATO ram intel khom te alau lem lo hi thilom tak po ani ve renga ni Russia air defense system tizong hian hansoi teang America in achuan nemem le America jet fighter wal te hi thamuang takin Russia airspace a an thlok lut ngamangem nailove achan chu Russia hian air defense system thua thip tam tak aram veng him turatan anei tlatani Russia air defense chuan tolol S-400 tiam te hi an that tur zia chu Stockholm International Peace Research Institute a mithiam big Simon Wisman an khovelin air defense asiam towa thaberani tia alo soi to wang hian melma jet tetan chuan palui chi an ni don lo he Simon Wisman thu soinem nge tur hian S-400 radar te chuan Syria Indona khan F-22 radar a amu dan thlak then khatte Russia lam khan an ron tar lang chuai to ani kha
tin he S400 triam te hi an thatak zetin an hlo mani ti fiana ber pakhat chu S400 leitu tele leitu ma piang America in shek a alo bak ve zel hian ati chiang reng bokani S400 battery khata hian missile ka chuana dot pariatomin heng missile ka chuana te hian missile somthum le pahni zel kengin heng missile te mang hian KM zali bial chunga mel maral thuam thlok engpo akap thlam hi amia thei tura ngai ni in he S400 kher hi chu Russia ral thuam ti fuji nga chiar tel lo thei ani lovani kilometer zali dai ami detect thei tur hian S400 hian radar thatak 92N6E gravestone radar mangin melma zetin hai chil taka aron hai to nu kilometer somthum le panga ahla ami lekpo alabe zel thei thowa S400 rin tlak big zia le thajia ti chiang mm2 pakhat ani vele bokani S400 hian thlona ballistic missile mai ni lo unmanned vehicle thleng ama chon thei turin missile chi thum ngot mai amang thei cheu mai boka target hi arwalin zathum chuang a chui thei bok sia wang hian Russia melma ta na paltlang hu phurom ber tur chu ani bokani Russia strategic bomber rualte ama sa in bomber kan ti hian chinhi in a then theya strategic bomber le fighter bomber kan ti ate hian a then san theome fighter bomber te hi jet fighter bom thlak chi te ni in target te tham deu le mi pui chen na kara bom thlak chi te an nia hetiang fighter bomber te hi Russia chau hian nei in Syrian war lai khan Idlib le khodanga ISIS te tomna building te kha thelmi lovin ava bom heng mai ani kha strategic bomber te hi khowela ram pathum heng Russia Tu-160 White Swan te Tu-22 SM te le Tu-95 BR te nei in China hian jian ane ve boka America hian B-52 B-1B Lancer le adang te po akol ve nual bokani Russia bomber chuan tolol Tupolev Tu-160 hi NATO ram tele America tan chuan huphurom rem tak mai ania Tu-160 te hi khovel bombara phuri theiber le lian ber ania mani lokhan engine thar NK3202 chu aron mang ta boka he bomber pakhat chau thilti theina ringot po hi rapthlak tak ani ringot he Russian bomber hi boruaka athlok rei thein darkar som panga je chol hau lovin athlok thei hem maya athla te hi in thlep thei chi ni in mel maram van sang atanga dive bir thlangut ngutin abom pai te chu asur tir ta thina relate ni aya chaka athlo thei boxi awang hian khovela bomber la omber ti la aswal kherlo mai the ani tin he bomber toro jet mai hian nuclear missile mai ba ka Russia in melma te mu theilo steel missile te apai thei boka chungzinga chuan Raduga KH-57 SM kanti kilometer sang ni zanga lai ka phak te KH-15 nuclear missile te KH-101 le 102 steel cruise missile te alapai thei boka wang hian America ta na Russia la om zia ti chiang tu zinga chuan Tu-160 hi a chiar tel lo thei lo rengani Russian Navy ship country atangin Russia hi khovel aircraft carrier nei theram tlem te zinga mi ni in Admiral Kuznetsov le kai shoi tenen andu chu anron tu chom hmiah maya tu hnaya Ukraine ne na anin ti boina po Black Sea chu America le NATO ram te tlo po theilo turin aron khar hmiah mai ani kha heiwang hian America le ram dang ten Russian Navy in dolong rual te hi ma chon cha kom jok chu ani lo ti an chiang hle ani Admiral Kuznetsov chungzola Su-33 jet rual mai ba ka S-400 S-300 air defense system le shipwreck missile ti hiala anko SSN-19 missile pai Kirov class te Slava class missile cruiser te Styrikuisi class convoy te mai ba ka Russian Navy submarine rual ten Black Sea an khar meu chuan America meu point paltlang lui chia angai lo chu ani hi country atangin America hi khovel buaina lian tham dewa chuan ain rol ve zel maya heiwang hian America ral thuam te reng hi combat approved kan tiang chi ral thuam man tlak an ni zia te an ron tilang chho zel mai chu ani hi Gulf War F-16 le F-15 ten an theina an lan tir to a Russia ku chuak jet fighter te an kap thacham chi mai ani kha chu tiangin A-10 Thunderbolt le Apache ten Afghanistan War rin tlak an ni zia ron pholangin
khovel pian tirata khovel in jet fighter anei that ber raptor le khovel thlona siam to zinga sum sian ral tam na ber F-35 te rapthlak zia hrechiang tu te chu ISIS helpol te an nia hetiang ania wang hian America ral thuam te hi en chin le chuang an ngai to lowani tun lai khovela America nge Russia hi ral thuama chung nung zo kang ti zo na hi om fo wangin tun huna hian America ral thuam lawm then khat le alok zual deute thapui thoa Indona a thlen thuta a man hre lo tur United States ral thuam lok le a ko top tak zet chawa an man tur United States ral thuam then khat te chu han bi chiang le don tai la kan hun masalama Russia ral thuam then khat kan ron clear kwal to a he thu ingai thak zo a hi chuan America nge ral thuam nei thazo kang Russia ti chan na chu iril ruwa chiang taka alolan the nge be sei teang United States of America ballistic missile United States of America hian a hmelma Russia le China ang lo takin intercontinental ballistic missile te hi land base kan ti khomwala tanga ka chuang chi ni lo tui hnuai longa tanga ka chua chi in aron kalpui ve thung tlat maya US hian aduani nga chuan a hmelma ram te chu a tui hnuai longa tang hian asai pop mai don ti na ni hetianga America ICBMZ nga hlawom berpol submarine launch ICBMZ nga chuan America chuan tolol big Trident 2 D5 kan ti te hi an niome Trident 2 D5 missile te nei tur hian million somli le pathum point panga z sengralin America ral thuam siam thiam mingthang Lockheed Martin lamin ron buai puin America ral thuam zinga hlawm bernia an chal hial chu an ron siam chuak tarup mai ani United States hian kumsang khajakwa somnga le panga atang dai to khan a missile hlawm zual te chu US Navy indo longa alo wa fel dai to maya hei hian entir thatak nein America hian amel marama piang chu tuipui thuk taka tanga nai chilin adu du chu arum thain avau cher mai zela hei hi vau pung mai anilo ti lan tir tu zinga chuan nuclear warhead kiloton zali somsari le panga zet keng thein chu Hiroshima a atom bomb let somli le panga zeta chakjok tura chut ani hem mai ni hetiang ani chuan Trident 2 D5 pakhat ngot hian North Korea ram khi ti cheturin voi khat lek ka amamo don ti na ani theibok hetiang ani awang hian Donald Trump North Korea alo vau kha thil ni thei tak chu ani ve reng ani tin he Trident 2 D5 ballistic missile hian warhead som le pali zet mai ani thei hem maya henga bom te hian a than pa thevin target an la be thei cheu mai boka warhead ani tam em awang hian he missile hi a hlawm le zual em mai bokani America and Russia ICBM leilama in khwarte all sam taka a target theilain Trident 2 America tui hnuai long chuan tolol Ohio class submarine thom ne manglo te chuan tui pui thuk taka an bibo pui dai thunga hei wang hian America hmelma tan Trident 2 hi khoya nge om khoi atangin nge min ron ka don ti la chu an theder mai si lova hei tak hi Trident 2 D5 ti biom zual tu ber pakhat chu ani bok America man thiam Ohio class te chuan he missile toro jet mai hi tui hnuai thuk taka nisom kwa vel jet mai aria bo pui mak theya khoya nge he Ohio class D5 missile keng tu hi aom ti chu Russia le China tan po riat sen an ni lovani tui chunga an ron chua ve zeu poin tui hnuai long khal tu te reson lak chung vel bak tui pui chunga anom du der mai si lova Ohio class te chuan atulani ngat chuan D5 te chu an ron tong pong ka chu hmianga chu missile lo thlok chuak chu Raptor le United States AWACS rual ten lo kai shwai dai in melma mun puilam be turin an la kai shwai dai theibok bon takani bon tak America hian Trident 2 ba ka hian LGM 30 minute men kan ti relate somni le pathum zeta chaka thlok theile global positioning manga kai shwai chi te UGM 109 tomahawk le radar homing system manga target lampana kai shwai UGM 84 harpoon te po hi thapui thowa indo athlen huna chuan tar moyatan ada mai arinom lowani tundin huna United States hian Trident 2 D5 te hi man ngal mai thei tur missile za chuang fe nein chu missile te nen chuan Ohio class te chuan tuipuya ro an rail mek chu ani hi Raptor the air conqueror United States of America chunun big zia tilang tu ber pakhat chu
United States Air Force so thul khung bik F-22 Raptor te hi an ni ome America hi Khovel Steel Technology aro rel tu le Khovel obet tu an ni meka Steel Technology akheri chuan Russia le China tan LG an ni lo zia le Chouchi an ni lo zia chu F-22 Raptor F-35 le B-2 Spirit bomber te hian an nem het chiang le heng steel jet te le bomber B-2 Spirit te hi America hian a hre chianga Khovel ram dang Russia le China ti chunga an le na chan ber po an ni mek bokani F-22 Raptor te hi an bon rem hle maya China J-20 le Russia Su-57 te malam chawa tanga radar amu harsa an ni lain F-22 Aero fully steel ni in khoi angular tang point mu harsa mai ni tin F-22 te hi radar a thil mu na radar cross section RCS a hian an hiam rem hle maya India chuan vor Su-30 MKI rual te hi radar tennis ball tiat loya liana an lan lo lain F-22 te Aero thawang tiat lekin an lang dai maya F-22 hi radar mu an har sadan tur chu a riat thiam theome Raptor rin tlak ani zia chu Syrian war lai khan Pentagon chuan ron puangin F-22 hian Syrian war lai khan Russia Syria le Iran jet fighter voi zanga somria le pasari jet mai ni thum lek chungin alo detect man hem maya Russia le Syrian air defense mun pui te chu alo pal tlang nual ni in Pentagon chuan an ron soi ani kha he thil ataka ni zia tilang turin Syrian air defense te chuan Raptor thom hi lo ria in radar in amu thei si lova air defense missile te chu Syrian force te khan an ka bridge chiam mai ani kha Miram airspace le defense area a buai na nei mi lova thlok lut mi thei tura duan an nia wangin Raptor te hian radar le ral thuam dang laka inven na tur man ruwa an nei changkang le mai hi soi mai chi anilo mel marama ba thlo luwa radar von vu chu thil ti chi anilo wangin mel ma radar chhunzawm lo chui char tur radar warning receiver ALR 94 antenna kan ti hi Raptor taksa mun somthum jata phum ruk ni in chu chuan mel ma radar chhunzawm local chu kilometer zanga da ya hla mi po aba mu thei dai maya air defense emo jet fighter emo in radar an pek chhunzawm atang chuan Raptor hian a radar on ve mielovin a radar warning receiver mangin alo mudai thei ni in soyania hetiani chuan Russia chuan tolol S-410 F-22 an hu ma havin Raptor chuan a detect felder don tinani hetiang ania wang hian America missile changkang bera thuam an ni bok Khovela F-22 Raptor aya jet fighter than tur omlo ti hi pomphot mai te khai United States strategic bomber rualte hun masalama khan Russia bomber toro then khat zinga Topoliv Tu-160 chungchang kan ron tar lang nual to ani kha tuntuma chuan America bomber nei te i hanen kwal vele thung don teang strategic bomber te hi anen kol hau takin anvoi khat thlo chuaman po ato hem hle maya hei wang hian ram tam tak chuan an nei thelo reng ani chuti anga thlona buai man to ani chungchuan America chuan ram chung nung big an ni zialan tirnan bomber engi mozat akol meka America du lo zonga khosa te ngai saknan America hian anmang mi mai chu ani himo America hian tundin huna bomber hlawm pui akol nual maya chung zinga chuan B-2 Spirit steel bomber te B-1 B Lancer le B-52 te hi ani thu maya heng America bomber te hi United States ti hlawm tu ani mekani United States hian ral thuam Khovela chungnung le ral thuam nei thaber an ni zialan tirnan steel bomber hlawm pui mai anei run maya hey United States bomber B-2 Spirit kan ti te hi radar man thelo tura thiam na changkang manga duan bik ni in Kosovo buaina khan America hian alo mangdai to mai ani kha B-2 te hian Kosovo wara khan US mi thiam ten target an than chua zinga za somthum le pathum chu hun relo te chungin an han pindar man hem maya B-2 te hian Yugoslavia hi America atangin le langin an han beite reng ania B-2 Spirit thlo thui thei zia chu ichu thiam mai ome tin B-2 te hian he Kosovo war lai hian GPS satellite guided bomb chu an lo mangdai to mai ni in soi aum hialani kha hengba ka hian America hian B-2 Spirit te hi
Afghanistan wara Operation Enduring Freedom ate tangkai takin alo mang to bok Pakistan rama Osama bin Laden omna US uisathiam ten an chui chuan hu khan heavy to speed steel bomber hi Osama bin Laden tomna in phindar tir tura ruwa manna siam ni ma se poisoi lo nu nau ten an tor an lawa wangin he program hi cancel le nu no ani bok ani kha he ruwa manna hian America ina B2 split steel bomber te melma airspace a thlok lu tura arin tok zia atilang chiang hle ni in angai theiani America hian B2 split mai ba ka ral thu man thiam bik B52 te chu atu thuna manatan alcohol khiau zuya he bomber toro zia hi soinon kher angai om love B52 te hi America hian kumsang khazakwa somnga le panga atang dai to khan alo mang tran dai to maya an lianin an chak le maya an thla hlai zong ringot po hi metar somnga le paru khol tlang ani hem maya he Boeing kut chuak hian engine prat le hui ni kut chuak TF-33 pariat ngot mangin ral thuam pound sing sari zet apai theibok he tiang taka chak ania wang hian B52 pakhat chok po hi ram then khat tan chuan hne theilo ani an lo ti hial thin ani he America bomber chuan tulol zinga B52 hi athlok sang thei maya thlona pa ngai ho hi fit sang thum vela sanga an thlolain America bomber hi chu fit sanga vel daya sanga po boimap lovin ral bein hun amang thei bokani mithiam bik ten B52 te hi mun la jok le tuipui ral da mi po bom thei tura duan ania wangin an thlok thui thei boka a tui pai lai cho ring hian kilometer sing khat jali somriat lai a thlok thei hem maya a tui thun bel phei chuan he American bomber thlo thui thei zong hi rapthlak tham an hial zo ko me kan thret ve mai tur chu B52 ming put chan hi kumsang khazakwa somruk chawa America rol thar rual hairstyle larget mai behive B52 anti hian he bomber noise con hi a nema wangin he bomber hi B52 ti ming phua anita ni America hian B52 te hi zasari chuang dai mai alo siam hem to maya chung zinga somruk le pali te hi H series anti big te chu tun thleng hian America hian alamanga heng America in han mek te hi na sataka ti changtlun an ni ba ka na sazo ka ti changtun chho tum mek zel ani bokani tuna B52 in amhan mek engine TF-33 po hi kumsang ni som pakwa chunga thlak zo man tura ruam man ani na chungin thlona engine te hi thil siam olai lo tak an nia tun thleng hian America hian he bomber engine tur hi du thu sam ala mulova America mi thiam te chuan B52 engine thar turata na zirchian tur paliero an chop chuak to bokani B52 hian Northrop Grumman kut chuak ANAPQ 166 mechanical scan radar amang meka he radar mang hian B52 pahni lek hian darkar ni lek chungin tipui chungzol mel noi khat le singli bial chunga melma thilom te chu amu fai vek theya rapthlak takani hei hi America chuan du tok lovin B52 radar te chu Raytheon ho kut chuak APG-79 APG-82 mangin thlak alatum hem mai boka B52 bondan tur chu soi thiam har satak ani to don ani B52 hian melma te chui chua zungzung na tur electro optical viewing sensor pahni anei ba ka melma te missile le jet 10 hit an pek chua tanga melma ral thuam chui chuak zar tur infrared sensor changkang tak mai ala nei chu boka target thel hau lo a abe theinan targeting pot te chu ala nei le boka mun la jok be nan lightning advanced targeting pot ala nei le chu boka hei po hi sniper advanced targeting pot manga thlak chho mek ani bokani sniper advanced targeting pot hian mun la taka melma thil chu engtiang chiange ani ti te engang ral thuam nge ani cheson chi nge ani ti mai ba ka melma ral thuam omna la jong te chu awa se chat thei do nani kumsang khazakwa somkwa le paruk September ni Iraqi war lai khan B52 hian Iraq khopui Baghdad power supply mun pui chu abe chiam maya Baghdad chu athim mup mai ani kha he Iraq indawa hian B52 hian chol hau lovin melma bein van sanga darkar somthum le pali te me umai athlok kwala ral beya thlok reiber ani hial ni in an soi zui tabokani kha hetiang taka American experience weapon hi Indona lama chon lo unproven China ral thuam laka
achung nung hle nge yang le Cold War la ya Soviet mit timim tu berkha tun thlengin America chung nung big ni tir tu alani fana he American chian hi America hian kumsom li chuang te me mai alo mang to ma se ala du tok mai don lo ni in alanga B-52 Stratofortress te hi na sataka ti chang tlun chho zel an nia wangin kumsang ni somnga vel thleng chu thataka man chho thei tura be se ni in khovel ral thuam service raiber an hial thei don ni in alangani United States Navy khovel ram zongjong ten indo long lian jet fighter phur thei aircraft carrier kan ti zongjong zat ve ayatam hi United States Navy te ta ania US ro pui big zia chu ichu thiam mai ome ral thuam khovela US alpha ve nia kan ngai China le Russia ten aircraft carrier pakhat chu an nei thei lain America chuan aircraft carrier som pakhat loi anei mek thunga hetiang ania wang hian America chuan tuipuya ro arial ti la aswal lowang America hian ain do long te hi amang thiam maya turam po ko mo bol zonga khosa anom chuan tuipuya indo long rual te atangin tomahawk le missile dang mangin achunghek zel mai chu ani hi America hian khovela thil ti theiber ni turin indo long lian te hi an poimu ani ti hi a chiangin amu chiang hlea chu tiang ania wang chuan khovel ram dang te tan US Navy te hi tuipuya kher chuan chauchi an nilova South China Sea an niemo Black Sea ema po ni se United States Navy te chuan an du chu an ti hmiah maya khovel ram dang te tan lo ui pui tui lian thlir ngot mai lo chu ti thei dang aw meu lawani heng America aircraft carrier te hi tunlai khovela jet fighter hlom ber jingami F-35 le Super Hornet manga thuam anlani hem mai boka tuipuya kher chuan turam ma hian America thachan ve po anail phak lo tila aswalom love oleti khan America ral thuam torot zual le anchung nun bik na te kanan chui kwalta a Russia ral thuam le anchung nun bik na te kan ron tar lang to boka uluk takin han ngai thala Russia nge United States of America hi ral thuam nei thazok niang ti chu comment section lama iron soi ve don nia